Kipa me o. Ibola chu chu kasei ham tile, nikhat ni a hi gari neo a kahung in. Laichai ko jang kahe poi. Pahel jang ho hung kakihe jeh chu. Gari a pu ding kati le kaga kou le. Iti ei gel hil e kati le, jachat nunga jong hei jeh vang chu jachat hi ding kei chun koi lampi a chi la, lampi a gam ha jang kaga kipha le kaga kou le amavang chun. Toh tabang a koi ipi ham khat ka gari jong chu hoimo thim na. Atan le, kakiphat lon lheh jeng in, ei gel hil kha ham ti chu. Ka hicha chu mi kaga kimuto kha pi jep jep chu na. Ei mu kha lheh lheh nom ham ta kan sei tu hi in. Aban le, hilai kho a um, kinepin tah chairman a inei pu, Pu Thanglun hi, koima dang jong ahi pon kei a dinga hi, 2014, 15, 14 le 15 kum khat tabang hi, Meitei lah Pathen a kan toh ho, na kahung kihou man ahi tai. Ama jeh a hin o, ka lungsung lut lheh jeng uvin. Ka gel sangin nunga gollhang tauvin Pathen aboh hen lang. Thu jouse kasei masanga keima chanchin thu hung kisei masang kating. Ka min lhing tah a kasei diu va, kasei lou diu va. Kasei da tu ta. Ka pu min vang sei da ta kati va le. Ka min lhing tah a tile. Ka kou pha lou ya, ka kou thei ji lou chu. Seigoulen ahi e. No, ka lou va Seigoulen. Um lou. Mi hijat neo va Seigoulen um lou chu ka kidang nau le. Ka min ei, chu kei ka min toh kitoh chan hi mi ahi e. Kei hi, 1993 kum a chun, Lamka lama khun kana peng in, Lhagao a ka peng kum hi a le, 2007 kum a kana peng thei in, 2011 kum a hi, ka u nu ho hin Bible ana simna phai a chun, final year a sim uva chun, kei hi ka galut in, 2014 kum a chun GTS kahin chai in, Meitei lah in Pathen a kan toh khom in, chomkhat jou a hin kei hi, Hyderabad a ka ga sim kit in BTS hi kahin chai a hung toh kahi in, tu ne, May lha te ten la hin, M.Div sim a Chennai a che kit in nataona ding geldoh jing diuvin khanglai kachan khompi u komin kahin tem nom in ahi e. Tuni lha phat a hi tamtah kalunga kagel in, ipi thu kisei le apha dem ti hi, kalungin kagel in ahile, Christian te a dinga apoimo pen hi ipi ham. Lang hou so le doctrine. Hiti hin, kihoulim toh komin che u te o. Kei chang sen sei lang le imu so diu ahi in. I kihoulim toh koma che diu ahi e. Christian te a dinga apoimo pen hi ipi ham. Taona. Dih tho. Taona jong apoimo ahi e. Ahivanga chu, taona a dinga chu thil khat poimo kit nalai ahi in. 100 lah a 50, namu, 70 tiu te taona hi apoimo lai na. Alai ho. Pengthah. Pengthah. Oh. Adih kit thoi na. Ale lang hoi la. Ha? Tahsan na. Apon chi kia chom ki ko khomal so aha na ha di cho na. Adih e. Amasapen a apoimo pen chu tela pengthah ahi. Koi beng te. Tahsan. Ani na jong chu tahsan ahi na, iboncha koi beng kit u te le. Abana taona. Kipa me koi beng kit u te le. Kum khat. Kum khat val hi chapang kei ma kahung kimangcha tapoi. Tuni note ga kahung ma chu kalung among lheh jeng in. Kum thum lang tabang, kum thum kum li tabang chapang kei ma kahung kimangcha jeng jeng le. Kalung jong ahung hal in. Tun la Bible chang a idei chu ipi ham tile, Corinth lekhathot bung ni, Corinth lekhathot nina, Second Corinth bung 13 chang 5. Nahet thei uva. Corinth lekhathot nina bung 13 chang 5. Tulai phat jong phat tapoi. Lacheng Pathen thu a ilut masang uva. Tua hi kidalha kit uva le, akhoh le kum ni lang toh kai, ei jong hung mo hung lhung lou thei jeh chun. Ikimuto nau, amasapen jong ahi in, Pathen in. Imalam hinkho uva jong hi kimuto jing theina ding mi jong Pathen in lampi eikonpi hen lang. Ken jong, vachai la kha insang kiti nanu uva ma. Geita. Oi. Ayo, chulai a kasa kha behseh tapoi. Masang kasei chu i vet diu, i lungthim uva meditation i kibol diu ahi a. Yes, okay, chuna. Hey, sa ye ni ko. Sa ye ni ko. Minute ijat sung kihoulim diu ham? Ha? Gangchal a. Saucepan a kahin sei ding, saucepan hi ipi kisei nei nei ta chu na. Ipi ham le. Sau kiti chu sau tah. Sau tah kiti bou a. Ahi ta sau kiti bou chu minute gel le chu. Hin simdoh inge o, Bible khat ve. Tahsan a um nahi nahilou u, nangho kikhol un. Photchetna dingin nangmaho kikhol un. Hichan gei bou seh kahin sim ding ahi. Tahsan a um nahi nahilou u, nangho kikhol un. Na tahsanna chu kicheh tah a tahsan a um mo nahi nam? Tah, nangma na tahsan a ka um ngai, ka pengthah ngai kiti hi, tahbeh beh mong a nang chu na um mong mong hinam? Nangma le nangma kikhol in lang examine, exam kibol in ati chu a. Exam nahina am, nahet am, nahet lou ham? Exam nabol ma khun, Pathen cha napengthah mong hinam, exam kibol in ati chu. Nagel kha, kei pi hi, kapengthah mong hinam mo? Tia ho, kakitahsan hi, ahilou le, Pathen hi umna te o, Pathen hi chapi, ale ka Pathen ho hi tahtah le, lunggel anei kha uva. Anei kha uva. Kei jong kanei kha chu. Kanei kha poi ti chu mi jou chu. Chu kin jong kahet a chu. Itahsan dai kikhol lou chu. Tuni la phat na hi, mo mo a Pathen thusei a isei lou chu. Kihoulim tabang a iche lou chu. Nanom lou va? Le anu ko lunglut tah ngai ma kakipapi tho ve. Lunglut tah ngai ngai de chu. Lunglut tah ngai, phatah tah ngai vang chun. Agup, ama, sagup keu a kile lou ding, thil khat beh kipoh a, eina che teitei ding hi tuni la hin. Thu ngai thei jouse. Thu ngai thei, thu he thei jouse hi chapang kihi jongle, thu ngai thei, thu he thei jouse kiti hi pengthah thei ti ahi chu. Alen bouseh ahilou chu pengthah hi. Pengthah kiti hi, alen ho bouseh ahipoi, chapang iho a ding hin, alen a sanga, chapang iho a ding a gotah a hoi a hoi chu pengthah na ding ahi. Ajeh chu ipi ham, Pathen in seijui te hoi khat pi kikhoh hoi chu, Peter ho, John ho kihouna pa, kei kilen pen na ta, kei kilen pen na ta ti hoi chu. Ahile Pakai Jesu toh te kiti amaho hung kihou pai ta chu. Chinte, Pakai, na vangam a chu koi ka lip pen tham ta kasei ama lunggel chu. Peter nang na lip pen hi tham, ei kiti dam ti chu amaho lunggel hi mai thei chu. Ahivanga chu ipi sei a. Eiho titi na, eiho titi ho, nana ho kha an dop sanga. Wa, amaho hi, ama tabanga lungthim pulou, amaho titi bouseh hi, amaho tabanga amaho hi, vangam a alen pen ding, amaho bouseh vangam a lut ding ahi ti chu. Na kipa uva? Ahile, kum 15 apai noi lang sese khut kabeng te le. Kipa ve, ajeh chu ipi ham tile, eiho se, eiho hi, vangam a alen pen hi ding chu. Hijeh chun Jesu na tahsan a le, nanga dinga chu chu gonsa hi chu. Vannoi leiset aboi gam tan. Ahi tile, alen lang ho sei chun, ei chapang ho ve tin lunghang hita o. Ahi chu, aneo toh ikah ikhom a le, chapang pao a, pao ji ngai ahi. Chapang pao kiti hi ithot teh mo a la chun hithei kit lou. Chapang pao a ipao thei kit a la chun ahen jong la thei kit lou. Aneo chapang pao kiti atah la darkar ahi e. Chapang pao ipao thei a la chun chapang toh kikihoulim thei. Chapang jong Pathen thu in gel thei. Kei jong ipi jeh pen a children ministry la chapang camp kanei ha che ham tile chapang toh kihouna thei ding lunggel katup val behseh a chapang camp kanei ha che. Tuni a kakei thei tan. Hiche jeh a hin kale boi kit che in. Mi chapang lai kivop vop le, nana boi, akiti ti le o. I in a ya koi nu le pa ko boi kiti di. Ani chu bang ti le. Ai chu i kamai bi eta nei chu. Kave kasanga le ka boi, i kha chan ha dan na chu i fo le fo ki boi ye, bang a chu, ei chu la i het wa ni kisei kha hi o. Ya chu ka kum ei chu kasei ngam te ha, ka kihet to hi. Vannoi leiset thu jong pha tapon, adeh deh a eiho chunga hung thil pha thil hoi akija gam tapon ahi e. Vannoi leiset pumpi a hot ding gam tai, ven, lungmong a i um nalai ding khangthah te. Aphat hi tapoi. Aphat hi tapoi. Leiset chihna jong i hol uve, i hol diu ahi e. Ahinla amasat a Jesu hi apan a i hol diu ahi e. Tahsan a um mo nahi nam nahi lou ham, hiche Corinth lekhabu hi Paul in ana sut in ahi e. I het uva Paul? Koi ham Paul? Ha? Mosi. Pathen thu samphong a houbung phutdoh tamloi pen seijui te lah a. Oh, tutele seijui te lah a, seijui, Pakai Jesu seijui kiti ho lah a, anukhah pen ti ding ahitai o. Ajeh chu ipi ham? Ama khu Pathen, Pakai Jesu thi jou nungsang peh a khonunga Christian te suhgenthei dinga che ahi. Pathen in ama chu asugenthei dinga chepa chu agenthei ni joh thoh dinga ana koudoh pa, Damascus lampi a ana koudoh pa, Paul chu hi chu a. Ama hi hoi neo khat. Ama hin hiche Paul, Paul hi hiche Corinth gam a hi Pathen thu ana sap um hi e. Corinth gam hoiya um hi dem? Ken jong ka neo le chu Pakai Jesu ho, ahilou le Israel ho hi vangam chung le planet chom a um kan hi sa. Neo le chu. Nani gel kha uva? Ahilou le thil chom le khat a, mun chom le khat a um khat a nani gel kha uva? Kani gel kha ahi e. Ahinla, i Bible mun lang uva hi vetna le hin, hilai a hi vetna le Corinth gam hi, Corinth gam hi i vetna le, gam khat langa um, gam khat hi langa um chu. Side lang khat a gam khat um, achung anoi a chu twipi um, alai tah a chu gam khat le gam khat kijotna tona ahi, gam golai khat um chu. Hilai chu gam beh neo khat cha chu, hiche chu Corinth gam hi chu. Hiche Corinth gam chu gam beh neo khat hi intin, hilai a chu gam khat i galkai dia lang, gam khat i galkai dia, i che to a chu, hiche Corinth gam chu kijot pa teitei, hiche teni jot pa lou a chu gam khat le gam khat chu kipel to thei lou, kiche galkai thei lou, ache dia twipi hi din. Hiche ahi jeh a chu, hilai Corinth gam hi, hiche tah a hi akham akham to ahi chu. Hilai gam chu business mun. Na, country le ka, ibola, eiho Manipur a hi, Moreh khu, alou ahi vang a khangtou ham. Business line, country chom khat toh ki line to na ahi jeh a chu na. Khangtou hi chu. Apha jong dimset, aphalou jong dimset, mi jat nam kin dimset jeng chu hilai mun a chu. Ipi hung ti ham iti le, hilai mun a chu Paul hi Pathen thusei in ache in ahi e. Hilai mun a hi Pathen thusei in ache in, aman Pathen thusei ding a asei lou ahi e. Non-Christian te lah a Pathen natong kha e ti a le, tuni a hin, kei sanga Pathen ana tong masa, i chairman pu ama hi. Dong jong chu het hi. Direct a Pathen thu kisei thei lou hi e. Houbung khat na eiho bang a hiti din toh a Pathen thu kisei jeng lou. Lekha kihom a ol ol a Pathen thu kijil. Mi khu kisuh lunglhai a, ahilou le mi ho khu kihoupi a, kihoupi thei a, ahilou le frank tah a kingamsah tah a um thei phat le Pathen thu kisei pen le mi chu. Kei Heulun toh kana toh kha masanga chu lhakhat lhani, lhakhat lhani tabang hi, Meitei lah kachangseh a kana um in ahi e. Hilai kaumna mun a chu ipi nati a tile, kaumna mun chu anom anom mo ahi e. Ka in bang khat khat lang chu kaumna te, Meitei te, a upau in, anaopau in ahi, a in bang khat khat kaman. Amasang teni chu bang lei kakiloi kum, achunga chu kaloipa toh tin kamu hi hi hon a, abana lupna ding kanei lou phat na, koi hospital lupna si khat na min polut uvin. Hilai a chu kalup asang asang hi, hiche a chu kakhong in kaneo thim in, tol kiphalou, kichom na tho ji. Kichom na tho ji. Le chu Pathen a iti kahin pang tile, alen ho koma direct a kasei lou a chu. Alen ho koma direct a Pathen thu kasei thei lou, kasei theina dinga chu ipi ti kabol ham tile, eiho achouva khut beng sese chu na. Kum 10 a pat a noi lang se, ache neilou lai ho sese ho chu na. Nangho teni ho hi, kahin don ji a, kakichepi a, kajo chana la kahinpi a, action ho kakihinpi ji in tin. Chapang kadon don rum rum ji a, chapang kadon don ji ngai ta chu. Kadon don le anu te apa te hung kipat in tin. Ipi jeh a nahung ham, ipi ti ham, tia eihil bol ji chu. Hiche phat le chu ol ol a Pathen thu hung kisei chu. Paul toh kakitekah na hilou pi chu. Ahivanga ministry non-Christian te lah a kakitoh da pa chu kasei hi e. Khangthah ten jong imalam uva ipi tabang hin to diu va kihepoi mo. Pathen in nang, Jesun anungjui dinga, evangelist, missionary, pastor dinga nakou u jong mei thei hi e. Keima experience neo kahin sei hi e. Hile chun, kahin don in ahung lulhai ipi thu ham tia eidoh hi bang kaseipi jin hi e. Hichea chu thangvah a nung che kit le, ken Jesu katahsan jong hi, ipi ti katahsan ham tile, keima kajao u se kangansei lou pi chu. Keima kajao a hi, koja pouvin, athusei a class a jouse kakinoh toh a, phatah tah a thusei a chu kakingai a, meditation in langa kabol a, aban kit le, kol ho khu ipi Pathen hou uva, ipi ti hou uva, Sai Baba hou ho, Ahilouva le, phai a khu Mahabali um chu na. Mahabali ho ho koma kaga che in tin. Jong khu ipi dia naho ham? Keiho imu uva, keiho Kuki ten kamu uva, kakikap tha kati chu, nu man bol nu uva. No, atahna chu eiho hi phat mo ta ni Pathen in kap diu ahi chu na. Ipi dia naho ham? Keiho thinglhang mi jong kati, kaho thei lou diu ham kati ana. Kaga che chu. Ahinla Pathen dang kavet na le, lhagao hinkho chan geiya eipuilut diu aumpoi. Jesu Christa bouseh ahi e. Khulchihna kanei a Jesu Christa katahsan jeh ahin, ilhahsam ding kom jongle, eikaitho a Jesu pangin hi Pathen thangvah in lang. Hile Paul jong hin, Corinth gam a hi Pathen thu agasei ahi. Mi jat namtin tamtah um. Aman jong Corinth gam chu ipi ti mi um am? Ahilouva le, ipi ti, amaho hin business abol uvam? Ahilouva le, amaho hin itobang Pathen ahou ham ti agavet ahi chu. India hi Pathen ijat ma? Ha? Naginchat tah in sei tilou langa ho khat in. India te hi Pathen jat mo mo nei uvam? Alen aneo. Simi chan geiya ahou uva la nasei jeng diu ahi. Nahet kham kham sei diu. Amichang cheh chu kona number bou sei uva. 10,000 ham, 1,000 ham, 3, 2, 3, 4, 5, ahilouva le 1 crore, 2 crore, 3 crore ham ti pi ham ijat ham. Asei diu. Naginchat tah khat langa chu, nahet uva khat ni kasei diu. 10,000 vel. Wow, athi chat di. Alai ho kasei diu le khat. Naginchat khat sei ta. Nava hi ve ta. Kicha hi ta. Kasei diu na. Ale kasei ni ta kha kit te. Ana nga va sei vo le. Sei vo het le kha. Sei lou lou ta na. Thum. Kipa ve. Thum. Laga va khat ni kasei diu ha. Nalunggel khat in sei vo. Ha? 30. Ei, na Bible chu. Sei ya la, ti ba ha. O, tai kisei khat na ya, ti ya, lunggel a. Nasei thei diu ham? Ha? Okay. Ibola, thu kahin doh jeh uva namah uvam? Namah lou na, nop nasah na uvam le? Ale, kathusei hi, kicheh nasah na uvam? Akicheh thei a le sei tauva. Ajeh chu, thu kasei a, nahet thei lou, akicheh thei a, kana lou kahi chu. Hile a, fian kitoh kahi. Fian kitoh kahi nom poi. India te in Pathen anei doh jat hi, aching athem hon akhol dungjuiya 2 crore lang hi chu. 2 crore lang hi chu. Atam atam chu. Ahinla hiche Corinth gam a hi, Corinth gam a hi Pathen anei jat hi 250 vel a hi chu. Gam neocha hi bang ahi. Ahinla, Solchah bung 17 lama khu ihin simsuh a le, Paul hin agam agavetna a chun ipi ti ham, maicham kisemna houin khat amui. Hiche maicham kisemna houin khat amu a chu ipi hung ti ham iti a le, amaicham ho chu aban aban in aume. Ahinla khat chu ipi maicham ham iti a le, hetphah lou maicham kiti chu. Hello. Hetphah lou maicham kiti chu. Hiche hetphah lou maicham kiti chu, ahou jong lhom pen. Ahou jong lhom pen intin, hilai a chu maicham chu ama in avet toh chan a, amiho chu ipi ti tahsan ham tile, miho hin atahsan dungjuiya hi ipi ham tile, Pathen khat vang aume, koi Pathen vang akihepoi. Hiche Pathen hin thil jouse sempa ahi e, ati ahi, ahivang Pathen chu ahet lou chu. Hichea pat a chu ama in Jesu Christa ahi e tia, hilai chu tahsan chate ahin phongdoh ahi e. Christian houbung min ahi e. Paul hi ivet na le, seijuite lah a houbung tam phudoh loi pen hi ahi e. Ama in ahin phudoh in, ipi hung ti ji a, iva chom thu hi, area pastor kikhel ji chu na. Pastor kikhel hi chu. First Corinth chapter 1 noi lama khu in sim suh kit na le. Hiche Corinth houbung a houbung lamkai kikhel khel ji dan ahi. Khonunga hi ipi um ta, kiboina hung um ta chu. First Corinth noi lama hung um a. Kiboina hung phat na chu ipi asei em.